friends, my name is Mudassir Manzoor and I welcome you all in this new initiative of Target Computer Awareness that is going to help you in banking, SSC, JK, SSB, UGC, NET, police, railway and other state level recruitment exams. And here you can see some special features of this series. It include chapter-wise discussion in notes forum, chapter-wise question bank with each chapter-wise collection of previous year questions including with 5 practice sets. So this is going to be most important section for you people that will help you in bank, PO, clerk, SSC, JK, SSB, UGC, NET, police, railway and in other state level exams. And through this entire series we are going to cover almost all the syllabus. और मैं students से request करता हूँ कि वो revise करें each chapter, each part at least twice, and they can also practice MCQs, PYQs as well before their examination. और हमने already complete किया है theoretical part of this chapter. With respect to that, we had discussed certain important topics that are important from your exam point of view. अगर आपने अभी तक उन वीडियोस को नहीं देखे, वीडियोस आर अवेलेबल देयर, आप जाके उन वीडियोस को also देख सकते हैं. Today we will be doing some important MCQs, PYQs that are important from your exam point of view. So let's start without any delay of time. The first question is, Microsoft Office was developed by dash dash in dash dash. Your options are 1. Microsoft INC 1970s, 2. Microsoft INC 1980s, 3. Sun Microsoft 1980s and 4. Sun Microsoft INC 1970s. Here the correct answer is option 2. Microsoft INC 1980s. Explanation. जो माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस है इसको डेवलप किया बाय माइक्रोसॉफ्ट INC, जिसको पहले रिलीज़ किया गया इन द ईयर 1980s. एंड इट इज़ ऑल्सो इम्पॉर्टेंट टू नोट दैट कि जो फर्स्ट वर्जन है माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस का फॉर मैक और एप्पल, उसको रिलीज़ किया गया इन द ईयर 1989. एंड जो फर्स्ट विंडोज़ वर्जन है माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस का उसको रिलीज़ किया गया इन द ईयर 1990. है जो हमारा ऑप्शन 2 है, दैट इज़ अवर करेक्ट आंसर. नाउ लेट्स सी अनदर क्वेश्चन. द क्वेश्चन इज, which of the following is a basic software of MS Office? Your options are 1. MS Word, 2. MS Excel, 3. MS PowerPoint and 4. All of these. Here the correct answer is option 4. All of these. Let's see an explanation. MS Word, MS Excel and MS PowerPoint, these are all the core components or softwares of Microsoft Office suite. So सभी ये जो प्रोग्राम्स हैं इनको कंसिडर किया जाता है एज द बेसिक और फंडामेंटल एप्लीकेशंस दैट आर फाउंड विद इन द माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस सॉफ्टवेयर पैकेज. है जो हमारा ऑप्शन 4 है, दैट इज़ अवर करेक्ट आंसर. नाउ लेट अस डिस्कस अनदर क्वेश्चन. द क्वेश्चन इज, MS Word is a, your options are 1. Tabular data formatting software, 2. Word processing software, 3. Presentation software and 4. Email client. Here the correct answer is option 2. Word processing software application. जो MS Word है is the primary example of word processing software, जिसको basically डिज़ाइन किया गया है for creating and for manipulating text based documents. And जो हमारा option 2 है, that is our correct answer. Now let's move to next question. The question is, what is MS Word? This question had been already asked in SBI Clerk 2015. And we had just discussed about it. I think you will mark it rightly. Your options are 1. It is a calculating tool, 2. It is a planning tool, 3. It is a chart, 4. It is a networking tool and 5. It is a document typing tool. Here the correct answer is option 5. It is a document typing tool. Let's see an explanation. जो MS Word है it is fundamentally a word processing application. मीन्स इसको स्पेसिफिकली डिज़ाइन किया गया है फॉर क्रिएटिंग, एडिटिंग एंड फॉर फॉर्मेटिंग टेक्स्ट डॉक्यूमेंट्स. हाउएवर इसके आल्सो हमें अदर फीचर्स देखने को मिलते हैं, बट इसके जो कोर फंक्शन है दैट इज़ डॉक्यूमेंट क्रिएशन एंड मैनिपुलेशन. है जो हमारा ऑप्शन 5 है, दैट इज़ अवर करेक्ट आंसर. नाउ लेट्स प्रोसीड टू नेक्स्ट क्वेश्चन. द क्वेश्चन इज, Microsoft Office Word is an, your options are 1. Area in the computer's main memory in which Microsoft Office text files are stored temporarily. 2. Program included with Windows 2000 that can be used only to create or edit text files smaller than 64K that do not require formatting. 3. Classified password that prevents unauthorized users from accessing a protected Microsoft Office item or document. 4. A fully featured word processing program that can be used to create and revise professional looking documents easily.
Here the correct answer is option 4, fully featured word processing program that can be used to create and revise professional looking documents easily. Let's see an explanation. जो माइक्रोसॉफ्ट वर्ड है इट इज़ अ फुली फीचर्ड वर्ड प्रोसेसिंग प्रोग्राम जो कि अलाउ करता है यूज़र्स को टू क्रिएट, एडिट, फॉर्मेट एंड टू रिवाइज प्रोफेशनल लुकिंग डॉक्यूमेंट्स इजीली. Therefore, option 4, it is a fully featured word processing program that can be used to create and revise professional looking documents easily. It is our correct answer. Hence, जो हमारा option 4 है that is our correct answer. Now next question, the question is a program which helps to create written documents and lets you go back and make corrections as necessary. Your options are 1, spreadsheet, 2, personal writer, 3, word printer, 4, word processor. As just we had discussed it, I think you will mark it also rightly. Here the correct answer is option 4, word processor. Let's see an explanation. वर्ड प्रोसेसर और MS वर्ड जो है इसको स्पेसिफिकली डिज़ाइन किया गया है फॉर क्रिएटिंग, एडिटिंग एंड फॉर फॉर्मेटिंग रिटन डॉक्यूमेंट्स जो कि अलाउ करते हैं हमें फॉर रिविजन्स एंड ऑल्सो द करेक्शंस ऑफ डॉक्यूमेंट्स. है जो हमारा ऑप्शन 4 है दैट इज अवर करेक्ट आंसर. Now let us discuss another question. The question is, a word processor would be used best for? I think this will be easy question for you and we had discussed about it. Your options are 1, paint a picture, 2, draw a diagram, 3, type a story, and 4, work out income and expenses. Here the correct answer is option 3, type a story. Explanation. वर्ड प्रोसेसर और MS वर्ड जो है इसको स्पेसिफिकली डिज़ाइन किया गया है फॉर टेक्स्ट बेस्ड डॉक्यूमेंट्स विच मेक्स इट आइडियल फॉर राइटिंग स्टोरीज, रिपोर्ट्स, लेटर्स एंड अदर रिटन कंटेंट. अदर ऑप्शंस जो है दैट आर इनकरेक्ट बिकॉज पेंटिंग ए पिक्चर इट कैन बी बेस्ट डन विथ ग्राफिक्स एडिटर. ड्राइंग ए डायग्राम जो है इट इज़ रिलेटेड टू ड्राइंग और डायग्रामिंग प्रोग्राम. एंड वर्किंग आउट इनकम एंड एक्सपेंसेस जो है इट कैन बी बेस्ट डन विथ ए स्प्रेडशीट प्रोग्राम. हैंस जो हमारा ऑप्शन 3 है दैट इज अवर करेक्ट आंसर. नाउ लेट अस सी नेक्स्ट क्वेश्चन. द क्वेश्चन इज, दिस प्रोग्राम इज मेड बाय माइक्रोसॉफ्ट एंड एम्बेडेड विथ विंडोज एंड it is used to view web document. This question had been already asked in RBI Grade B 2013. Your options are 1, Netscape, 2, Outlook Express, 3, Internet Explorer, 4, MS Word, and 5, none of these. Here the correct answer is option 3, Internet Explorer. Let's see an explanation. जो Internet Explorer है it is a program जिसको स्पेसिफिकली यूज़ किया जाता है टू व्यू वेब बेस्ड डॉक्यूमेंट्स. बट नाउ जो माइक्रोसॉफ्ट है दैट हैज़ मूव्ड अवे फ्रॉम इंटरनेट एक्सप्लोरर एंड दैट हैड क्रिएटेड माइक्रोसॉफ्ट एज जिसको मोस्टली नाउ यूज़ किया जाता है टू व्यू वेब बेस्ड डॉक्यूमेंट्स, जिसने बेसिकली रिप्लेस किया इंटरनेट एक्सप्लोरर को. बट इंडीड जो इंटरनेट एक्सप्लोरर है इट इज़ ए माइक्रोसॉफ्ट मेड और विंडोज़ एम्बेडेड वेब ब्राउज़र जिसको यूज़ किया जाता है टू व्यू वेब डॉक्यूमेंट्स. एंड जो हमारा ऑप्शन 3 है दैट इज अवर करेक्ट आंसर. नाउ लेट्स प्रोसीड टू अनदर क्वेश्चन. द क्वेश्चन इज, यू कैन start Microsoft Word by using which button? Your options are 1, new, 2, start, 3, program, and 4, all of these. Here the correct answer is option 2, start button. Let's see an explanation. In older versions of Windows हम generally use करते थे प्रोग्राम बटन को टू स्टार्ट MS Word. बट जो यूनिवर्सल वे और मेथड है टू स्टार्ट एप्लीकेशंस, एनी एप्लीकेशन इन मॉडर्न विंडोज़ दैट इज़ थ्रू दिस स्टार्ट बटन. वाइल ऑप्शन 1 जो है न्यू, इसको यूज़ किया जाता है टू क्रिएट ए न्यू डॉक्यूमेंट विद इन एन ऑलरेडी ओपनड एप्लीकेशन बट नॉट टू ओपन द एप्लीकेशन इटसेल्फ. देयरफॉर जो स्टार्ट बटन है इट इज़ द मोस्ट डायरेक्ट एंड करेक्ट मेथड टू स्टार्ट MS Word एप्लीकेशन. एंड जो हमारा ऑप्शन 2 है दैट इज अवर करेक्ट आंसर. नाउ लेट अस मूव टू नेक्स्ट क्वेश्चन. द क्वेश्चन इज, व्हेन यू स्टार्ट MS Word the opening document has the name as, your options are 1, doc 1, 2, document 1, 3, document, and 4, workbook. Here the correct answer is option 2, document 1. Let's see an explanation. जब हम ओपन करते हैं कोई न्यू ब्लैंक डॉक्यूमेंट इन MS Word, बाय डिफ़ॉल्ट जो नेम होता है डॉक्यूमेंट का दैट अपीयर्स एज document 1.
Hence जो हमारा ऑप्शन 2 है दैट इज आवर करेक्ट आंसर. Now let's see next question. The question is, what is the default file extension for all Word documents? This question had been early asked in RBI Grade B 2012 and IBPS Clerk 2014. Your options are 1 WRD, 2 TXT, 3 DOC, 4 FIL and 5 WD. Here the correct answer is option 3 DOC. Explanation. It is worthy to mention here that कि जो most recent version है Microsoft Windows के that generally use .docx as the default file extension and .doc file extension जो है इसको generally use किया जाता था in older versions of MS Word. Hence जो हमारा option 3 है that is our correct answer. Now let us discuss next question. The question is, the first bar of MS Word is, your options are 1 menu bar, 2 status bar, 3 title bar and 4 formatting bar. Here the correct answer is option 3 title bar. Let's see an explanation. जो title bar है it is the first bar जो कि हमें देखने को मिलती है at a very top of the Microsoft Word Windows जो कि basically display or that shows the document's name, application name etc. Hence जो हमारा option 3 है that is our correct answer. Now let's proceed to another question. The question is, editing a document that has been created means. This question had been already asked in IBPS Clerk 2015. Your options are 1 saving it, 2 printing it, 3 scanning it, 4 correcting it and 5 none of these. Here the correct answer is option 4 correcting it. Explanation. Editing a document, it means making changes in the existing document like correcting errors, revising content and modifying document's appearance. Hence जो हमारा option 4 है that is the correct answer. Now let's move to another question. The question is, a dash is an additional set of commands that the computer displays after you make a selection from main menu. Your options are 1 dialog box, 2 submenu, 3 menu selection and 4 all of these. Here the correct answer is option 2 submenu. Let's see an explanation. जो सब मेनू है इट इज़ अ सेकेंडरी मेनू जो कि हमें देखने को मिलते हैं जब हम सिलेक्ट करते हैं कोई भी ऑप्शन फ्रॉम मेन मेनू. एंड ये जो सब मेनू है ये हमें प्रोवाइड करते हैं एडिशनल एंड मोर स्पेसिफिक कमांड्स रिलेटेड टू सिलेक्टेड मेन मेनू आइटम. हैंस जो हमारा ऑप्शन 2 है दैट इज योर करेक्ट आंसर. Now let us discuss next question. The question is, Microsoft Word is a word processor developed by Microsoft. In MS Word, spelling check is a feature available in which tab? Your options are 1 File, 2 Home, 3 Insert and 4 Review. Here the correct answer is option 4 Review. Let's see an explanation. Spelling and grammar check features जो हैं these are generally located within the Review tab in Microsoft Word. Hence जो हमारा option 4 है that is our correct answer. Now let's see next question. The question is, MS Word is a text or document editing application program that comes in the package of MS Office suite. Which among the given options is not related with MS Word? This question had been already asked in IBPS PO 2016. Your options are 1 page layout, 2 antivirus, 3 mailings, 4 format painter and 5 smart art. Here the correct answer is option 2 antivirus. Explanation. Page layout, mailing, format painter and smart art, these are all the features or tabs that are found within the Microsoft Word. While जो antivirus है it is a separate software program जिसको basically डिज़ाइन किया गया है to protect systems from malware or viruses, which is not basically the function of MS Word. Hence जो हमारा option 2 है that is our correct answer. Now let us discuss next question. The question is, in order to choose the font for a sentence in a Word document, what would you do? This question had been already asked in IBPS Clerk 2011. Your options are 1 select a font in the format menu, 2 select a font in the edit menu, 3 select a font in the tools menu, 4 select a font in the view menu and 5 none of the above.
Here the correct answer is option 1. Select a font in the format menu. Let's see an explanation. In order to choose the font for a sentence in the Word document, हम select करते हैं font in the format menu. However, in modern versions of MS Windows, जो font options हैं that are primarily found in the Home tab within the font group. So, in case of older Windows, हम choose करते हैं font को for sentence in a Word document by selecting font in the format menu. Hence जो हमारा option 1 है that is our correct answer. Now let's move to next question. The question is, when computer uses dash dash a document, they change its appearance. Your options are 1. Edit, 2. Create, 3. Save, and 4. Format. Here the correct answer is option 4. Format. Let's see an explanation. जो formatting है it refers to change the appearance of the document or bring changes in the document's appearance, such as changing fonts, colors, layouts, and other visual elements. Hence जो हमारा option 4 है that is our correct answer. Now let's see next question. The question is, in MS Word the replace option is available on. Your options are 1. File menu, 2. Edit menu, 3. Insert menu, and 4. View menu. Here the correct answer is option 2. Edit menu. Let's see an explanation. इन MS Word जो रिप्लेस ऑप्शन है वो हमें जनरली देखने को मिलता है ऑन दी एडिट मेनू. बट इट इज़ ऑल्सो इम्पॉर्टेंट नोट दैट कि जो मॉडर्न वर्जन्स हैं माइक्रोसॉफ्ट वर्ड के जो रिप्लेस फंक्शन है उनमें हमें देखने को मिलती हैं दैट इज़ फाउंड एट द होम टैब इन द एडिटिंग ग्रुप. बट इन केस ऑफ द ओल्ड वर्जन्स ऑफ MS Word जो इन एडिट मेनू है दैट इज़ वियर दे फाइंड एंड रिप्लेस ऑप्शन वाज फाउंड. Hence जो हमारा option 2 है that is our correct answer. Now let us discuss last question of this session. The question is, which of the following is not an option of edit menu? Your options are 1. Cut, 2. Copy, 3. Paste, and 4. Page setup. Here the correct answer is option 4. Page setup. Explanation. Cut, copy, and paste. These are all the standard editing functions जो कि हमें जनरली देखने को मिलते हैं इन दी एडिट मेनू और इन दी होम टैब इन मोर रिसेंट वर्जन्स. बट जो पेज सेटअप है इट इज़ टिपिकली फाउंड इन दी फाइल मेनू और द लेआउट टैब विच बेसिकली डील्स विद द डॉक्यूमेंट लेआउट्स एंड प्रिंटिंग प्रॉपर्टीज विच इज़ नॉट डायरेक्टली रिलेटेड विद द डॉक्यूमेंट्स कंटेंट. है जो हमारा ऑप्शन 4 है दैट इज़ आवर करेक्ट आंसर. सो गाइज दैट्स इट फॉर टुडे. आई होप आपको अच्छे से क्लियर हुआ होगा. अगर कोई भी डाउट कन्फ्यूजन हो तो आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखें या आप मुझे मेल कर सकते हैं ऑन दिस ईमेल. एंड यू कैन आल्सो फॉलो मी ऑन दी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स एंड फॉर PDF you can join the Telegram group. So that's it for today. I hope you find this video informative. Don't forget to share, like and subscribe to Discipline Talk Show. Thank you for watching.